Kasih karunia Allah Bapa menyertai kita sekalian. Amin. Man bandu pendeta, kami bas sektor Bendo Telu ya? Iya. Bendo Telu. Kelompok satu. Kelompok satu. Kelompok ya? Satu, satu. Kuingat tahun lalu. Berenda ban kami ka bagenda, tapi pendetana sanga si ndai. Begitu ya, Pendeta Indah. Pendeta Indah. Kurang meriahna sanga si ndai. Ntah ka sebab dalam betul. Tapi sekalenda, walaupun kita nterem, cukup meriah. Cocok kuakap. Sue ras temana pendeta pengataken masih meriah. E maka, tah tergedang aku ngerana situ. Mungkin pendeta pe terakhir enda ka nge kita kuakap jumpa. Sebab piga pe waktu pendeta pe pindah ka. Jadi, e kadi Tuhan la berkuasa. Jadi, la sisangka-sangka, tapi ya kebetulan pas waktuna sekalian ka kita katakanlah pisah, pisah, pisah. Lagu kai lah, pisah biasa saja, ganti tempat bagi saja. Jadi, melala kal kataken bujur sektor Bendo Telu enda. Sebab pas waktuna, pas ka waktuna kita periksa si jumpa, si terakhir. Jadi, man banta sektor Bendo Telu. Gua nge enda ninta, kai nge enda ninta si beken perpisahenta ras pendeta enda. Jadi memang itu hari-hari, 13 minggu saja, Min. Oh, bage? Oh, itu hari-hari. Gua nge enda ninta. Emang mau tua-tua. Oh. Nanti kutaken, cuma ni aku ingat. Ini kan boleh bertua. Bagenda. Labo sehadi kenang. Kesempatan si wari enda, kami pe mewakili saya, kami bage. Oh, iya, betul. Man kam pendeta kami. Enggak nangis ya. Jadi kan terilu biasa. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kami pe. Kan katanya kemarin, air mata itu adalah doamu. Oh. Ya, ini sih. Tetapi inget kam, inget kami kam uga kam melayani bas lama, karena bas tugasndu i bas Cengkareng pe pagi, tetaplah kam ingetndu kami, amin ko pe kam pindah ku jah, tetap kam ingetndu kami si jenda kerina si rumah lama, terlebih-lebih man sektor Bendo Telu enda. Siidah uga cakap meriahna i bas berngi enda, enda jadi pas kami betulan, apa begitu? Pas betulan, ya. Jadi enda pe jadi inget-ingeten kami bas kebersamaan i bas wari enda. Ya, sehat-sehat kam pendeta i bas inganndu bertugas pagi. Bujur. Apa ke kini tak Bendo Telu enda? Apa ke? Oh. Tambah situ kan? Aku nambah isa. Tapi ateku erban pantun. Uhuy. Ada. Ya. Apa bage? Cakepnya yang kencang ya. Oh. Beras tagi uruk gundaling. Cakep. Deleng Sibayak mbue kertahna. Cakep. I ja gia pagi kam tading, ulih-ulihi Kebayoran Lama. Lagi kan? Dalan-dalan ku Deli Tua. Cakep. Tukurken roti i Pancur Batu. Cakep. Selamat jalan man bandu pendeta sekeluarga. Tuhan memberkati di tempat yang baru. Luar biasa. Lah, bener-bener berbinai. Sanari terus. Sanari. Pasar Kemis, Pasar Baru. Pasar Jumat, simpangna telu. Jauh. Selamat bertugas di tempat yang baru. Doakan terus Bendi Telu. Cakep. Tujuh. Cakep. Lagi dong. Kuat aku. Enda aku enggo dung ndai kebaktianta. Enggo. Jadi aku enda dari la pendeta ningku bandu, tapi anakku. Langsung. Ayo. Doaku didongken kal kam turang nandena. Nande Karo, jaga pe kam tunas, pasu-pasu Dibata kam nge pagi lalap turang. Amin. Mejuah-juah ja pe kam tading turang nandena. La bagi-bagi si depan kal nge kuakap kam turang. La rendo perseninandu ai nakku. Bage pe kam turang Ginting mergana, la lupa man nande Karo e indah. Mejuah-juah ja pe kam tading ras nande Karo e. Kempu kerina. Ras kempungku e kerina, sukses kal pagi anakndu e. Bage toto man Dibata turang nandena, Bapa Ginting mergana. Amin. Bage enda me totongku man Dibata nakku, sukses ras si kam bas pendahinndu ja pe kam tading. Ola kal kam lupa pagi ban Bendi Tiga enda nakku. Uli kal pagi kami kerina turang nandena, bapa nandena. Bage. Nande Karo teman seninangku. Teriluh ka, payo. Iyalah, baru pula teriluh. Jenda nari ras ulangen ruai. Aku megogo kal ateku la mete kusirang aku, tapi bage peraturen bas gereja ndai. Ndai lolo kami nge turang nandena, bapa nandena, telpon kam bage nakku. Nandeku yang baik nindu la ngadina, di turang nandena, turang nandena. I bas totondu e, ertelpon kam bage nakku. Nande, nande yang baik nindu bage, nande Karo cantik nindu ka anakku. Dah, nari tutup. Ertelpon bage. Oh, anakku. Nene menantak gua. Karo cantik nenek tendok kudu kai kata nai no dai nina. Karo cantik nih. Karo cantik nina bapak. 5 tahun lah si gejap dah. Aku belakang si depan bagi ko kak mama. Lah papa kau tak turang nandena. Maka ulih-ulih kal pagi aku dah pula kalau pakai bukan aku. Bujur kota kami Dibata, pasu-pasu Dibata ja pe kam erdahi. Amin. Bujur. Me cakapta Bendi Telu, buat tambahin. Oh, saya itu deh, saya itu enggak, oke. Ya. Saya nggak pernah punya nomor handphone pendeta siapa pun. Selama pelayanan di Kebayoran Lama. Tapi entah mengapa, begitu dibilang waktu itu kayaknya masa COVID kalau nggak salah, Pendeta Agustinus, saya mengirimkan sesuatu. Padahal saya nggak pernah begitu ke pendeta. Jujur, itu hal yang pertama banget saya lakukan. Entah kenapa, mungkin itu, apa ya, kuasa Tuhan. Tuhan kalau menurut aku. Jadi kalau boleh dicek di handphone saya, saya hanya punya nomor pendeta Kebayoran Lama. Padahal saya dari kecil KKR saya hanya di Kebayoran Lama, tapi saya punya nomor pendeta dan Nora. Dan saya senang me-save-nya. Mungkin nanti ke depannya harusnya seperti itu, supaya membina hubungan yang baik. Ditambah lagi, di sini kami Moria. Kalau mungkin setiap pribadi-pribadi mempunyai pengalaman yang berbeda ya, berbeda. Tetapi gara-gara pendeta, nande domat perban mimbar lalap leboh dua pendeta. Aku jadi terkenal pendeta. Jadi viral. Jadi jauh itu asal aku lewat, "Kam yang kata pendeta itu ya," nina lalap. Jadi ya, makasih ya, pendeta. Tapi kugejapken pelayananndu, Nora, bage pe pendeta, begitupun anak-anak adalah vibes yang sangat positif, di mana tidak ada perbedaan yang kurasakan, yang kulihat, yang kami rasakan mungkin dari ekonomi yang lemah, menengah hingga yang tinggi, pendeta. Ini dari hati kami bahwa pendeta adalah suatu teladan yang baik, di mana rangkulndu kami kerina. Mau orang jauh, mau orang Bintaro, mau orang Peninggaran sekalipun, la idahndu sampai kam mau datang duduk di horor. Itu menurut aku suatu yang sangat-sangat positif, di mana kam ngobrol sama semua, semua lagi. Setiap khotbah-khotbahndu pun aku pasti mendengarkan dan aku senang. Mungkin karena KMS 3, jadi cara pembicaraanndu pun sangat dalam ya. Mungkin dari aku itu, tambahin dulu kakak Mak Dela atau Mak Kaya. Itu aja ya, kami dari Moria. Pendeta, banyak rejekindu, seh ka sekolah ade-ade e kerina, diberkati pelayananndu, sehat. Pokoknya nggak ada yang nggak mungkin, Tuhan pasti berkati semuanya. Aku tahu mungkin Kebayoran Lama begitu indah, tapi aku yakin di tempat yang baru itu bahkan lebih baik lagi. Amin. Bujur. Satu lagi, Nora jangan takut diangkat penyakitnya. Amin, amin, amin. Ini kami lagi sedang sayang-sayangnya dipatahkan sebenarnya. Jadi kami harus mengobati hati. Selamat bekerja di tempat yang baru. Amin. Bujur. Harapan kami sebenarnya hari ini, gimana ya, sukacita gitu. Tapi kalau udah masuk rengget itu bagaimanapun ketawa juga, tapi air matanya nyucur gitu ya. Apalagi dengan ciri khas Karo juga yang membuat renggetnya enak banget gitu, alunannya itu gitu. Terima kasih, Kak. Iya. Puji Tuhan. Jadi ya itu mungkin kata pengantar buat Karo yang selalu apa juga gitu. Oke, pertama-tama kami mengucapkan puji syukur. Pertama dulu mewakili diri sendiri sebagai Mamre GBKP Kebayoran Lama. Ini jujur saya katakan, dalam setiap banyak pendeta yang saya kenal, Pak Pendeta. Karena memang basicku juga mungkin banyak juga teman-teman yang jadi pendeta. Tapi yang saya katakan adalah, mungkin boleh dikatakan itu rencana Tuhan seperti yang dikatakan oleh Nande Dombat yang tadi seperti itu. Tapi saya katakan itu adalah kedaulatan Tuhan. Kalau Biring selalu berkata dalam PJJ kami ada kedaulatan Tuhan, saya juga mungkin merasakan. Memang saya dikatakan adalah dalam situasi saya yang hampir ambruk mungkin di hadapan Tuhan gitu ya. Gak tahu lagi berbuat apa. Udah pernah mau sitinggalkan jadi guru agama, malu saya sebagai guru agama ternyata dalam kehidupanku yang sungguh ya hancur-hancuran lah. Bahkan pernah saya pernah cerita juga di dalam PJJ kami, pernah dari Tanjung Priok itu setelah selesai ada kegiatan kerohanian keagamaan, saya di sana ikut narasumber, saya katakan seperti dari Kementerian Pendidikan. Ya, hampa semua. Saya tancap motor saya Karisma itu, biarlah saya mati kalau memang harus seperti ini keadaannya. Ditepuk tangan saya, tapi pulang saya hampa semua, masuk dalam dunia yang dikatakan orang banyaklah cercaan, kira-kira seperti itu. Tapi ketika saya masuk dalam Kebayoran Lama, saya mau, ya, ketemu dengan Nande Iting juga, saya katakan seperti itu adalah anugerah Tuhan, saya katakan, bagi kehidupan saya yang bisa membangkitkan saya ketika aku curhat. Dia adalah perempuan yang bisa juga menerima curhatanku semua. Saya katakan itu adalah berkat Tuhan. Dan juga sampai keluarga juga mengatakan, inilah keluarga saya nggak puji diri, tapi Nande Iting memang selalu dikatakan yang pertama kepada keluarga juga ini berkat Tuhan. Dan masuk aku ke Kebayoran Lama, ketemu dengan Pak Pendeta juga yang bisa mengangkat saya selama ini. Ibaratnya mungkin dalam keberdosaan saya itu bisa dibekali juga dengan, apa namanya ya, sebelum dialogkan kemarin itu. Ya. Di sana memang saya secara pribadi mengucap syukur dan ada kata-kata Pak Pendeta yang benar-benar menguatkan saya, ya, saya simpan di dalam hati, kira-kira gitu. Yang kedua, dari cara berbicara dia diayomi semua seperti yang tadi, itu mungkin secara pribadi buat saya. Kebayoran Lama adalah gereja yang menerima saya, bahkan boleh mengangkat saya, bahkan memulihkan ke saya berani juga sekarang tampil di dalam adat kami juga Simalungun, ke keluarga juga saya tampil lagi ketika ada Kebayoran Lama Bendi Tiga, bahkan pelayanan yang diberikan Pak Pendeta kepada silih selalu. Jadi memang saya merasakan ada kedekatan emosional juga mungkin, tapi yang sungkan kadang saya juga nggak tahu bagaimana, ada wibawa itu yang saya rasakan. Ada banyak pendeta, contohnya kalau memang Bapak Pendeta mengatakan juga Edison Munte, itu sering kami ketemu. Tapi saya nggak akrab, lagi nulis apa Pak Pendeta, padahal mantan Ephorus GKPS gitu ya. Bagaimana Pak Pendeta? Akrab kami, tapi kalau kepada Pak Pendeta ini sungkan saya, nggak tahu kenapa itu. Ada wibawa itu yang saya rasakan, itu yang pertama. Jadi, yang saya rasakan dari Pak Pendeta, pertama mungkin secara emosional saya yang dulu mungkin udah hancur-hancuran seperti itu, tapi ditangkap seperti itu. Dan datang ke Bendi Tiga juga dengan itu. Mamre kami juga yang selalu menguatkan kami, ya, atas nama Mamre, kami mengucapkan terima kasih atas pelayanan selama ini dengan segala kekurangan dan, ya, itulah Mamre di Bendi Tiga, mungkin bahkan Bendi sekitarnya. Untuk itu masuk saya ke dalam pantun mungkin. Masuk hutan bawa senjata. Cakep. Itu berarti akan berburu. Cakep. Banyak kesan yang tak bisa terkata. Cakep. Selamat melayani di tempat yang baru. Cakep. Daun kelapa tegak berpelepah. Cakep. Daun mangga menempel di tangkai. Cakep. Kami, Mamre Bendi, sekitar Bendi, tentu banyak punya salah. Ya. Diingat saja, diingat terus. Tapi dibawa ke hati, janganlah sampai. Mantap. Diingat, tapi dibawa ke dalam hati, ya mungkin ada ngerana kami di warung, mungkin seperti itu, mungkin kadang asal lewat saja. Tapi jawab dibangun, jangan dibawa ke dalam hati. Oke. Kalau Pak Pendeta juga tadi adalah bahasa Karo, saya bercoba bahasa Inggris, kalaupun mungkin marpasir-pasir gitu ya. Pantunnya berbahasa Inggris. Coconut itu kelapa. Nah, cuma coconutnya saja. Iya, yang penting ada bahasa Inggris ya. Iya. Coconut itu kelapa, watermelon itu buah semangka. Yang penting ada bahasa Inggrisnya. Oke, di mana pun nanti Pak Pendeta berada, jangan lupa akan melayani di Bendi, khususnya di Bendi Tiga. Amin. Kejawab, kejawab, kejawab. Kedondong buah pepaya. Menurut saya. Jadi kami kasihlah, langsung pakai juga boleh. Ini bentuknya topi, couple. Ini Bibi yang serahkan. Langsung dipakein aja, Bi. Hei, Bibi, ini turangku, jadi manggil mama kan, ya? Oh iya, iya, Mama Pendeta. Iya, Mami. Selamat memakai ya, Pendeta. Itu dia kan, kita dekat simpang empat. Panas. Ih, makin ganteng loh, Pendeta. Makin ganteng, ganteng. Foto dulu, foto. Foto. Foto, foto. Ayo, anakku. Cupnya jangan dibuka dulu. Sampai pindah. Ya, bujur sikataken man Tuhan. Ya, bas wari sendah banci kita agak bebas ngerana man kekelengenta pendetanta. Dari mana dulu kumulai, ya? Dari awal apa dari akhir, ya? Soalnya tiap hari ketemu dengan pendeta. Jalan bareng selalu, ya, Bi. Iya, tiada hari tanpa bersama pendeta. Jadi, aku secara pribadi, ya, mau bilang apa lagi? Mungkin pendeta bas kebersamanta di dalam pelayanan, khususnya bas tahun enda yang paling, paling, paling kurasakan bagaimana pendeta baik, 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 sungguh baik. Oke, jadi awal pun aku tahu dia baik. Tantangna pe bengket rumah dari situ, ya, kami sama-sama pertua diaken bilang bahwa pendeta kita ini kayaknya baik banget nanti ini. Terus rasa-rasanya agak lucu, bage awalnya. Karena pendeta juga ada canda-candanya. Jadi rapat runggun pe kami kadang mungkin bagi pendeta banyak hal yang gua katakan, "Cik, pendeta bisa aja menerima kami, bahasa kai pe ban kami." Kayaknya pendeta nggak pernah ada merasa ini, malah ditimpali dengan canda bage. Jadi kadang kami enggo merasa gimana ya, kita udah terlaluan ngomong sama pendeta. Hati-hati ata si ban bage. Tapi pendeta tidak menanggapi dengan, ya, hati yang bagaimana gitu, tapi malah pendeta sebaliknya, ya, membuat kami, ya, lebih bersukacita bage. Jadi 4 tahun ini pelayanan pendeta bersama dengan kita, khususnya bagi aku pribadi, ya, kami kunjungan tanpa pendeta kami mungkin diakonia merasa kehilangan sangat. Adina kari pendeta enggo melayani di tempat yang lain. E maka usur bage nina kami man pendeta, "Pendeta, doain ya, semoga bagi kami kasih ya, pendeta." Boleh pinjam. Adi banci setahun nari saja. Malah kak ya dengan mungkin dari Moderamen pe sistemna ya harus sudah sesuaikan dengan yang lama. Enggo pas waktuna, ya harus kita taati ningen ka. Jadi bagi kata Karo ndai, Karo Gama, adi banci sitik nari kal gia bage. Kurang-kurangan rasanya bage. Tapi ya dengan enggo litna ketetapan dan ketentuan, kita ya harus patuh juga bage kin. Maka agak berat-berat hatilah untuk melepas pendeta sebenarnya. Tapi kami tetap berdoa. Ya, pelayan-pelayanan si enggo berekenndu man kami kerina, khususna ngerana kita i bas Bendi Telu pe kami kerina Bendi Telu merasa kehilangan. Tapi ya demi pebelangken Berita Si Meriah, tetap juga kami menerima dengan sukacita. Kami pe kerina kami hantarkan dengan doa, dengan tulus. Gelah kam pe kari bas runggun si mbaru, Pendeta. Meriah ka ukurndu pelayanan ras Nora. Tambah-tambah sehat kam, Pendeta, ras Nora. Bage pe permen kami. Sukses kerina i bas sekolahna. Seh kerina sura-surana enda metoto kami kerina. Perpulungen Bendi Telu, Pendeta. Saling mendoakan kita, Pendeta, kam pe doaken duka kami, gelah kami pe banci semakin dapat juga memanut pelayananndu, aminna idah kami sangat lelah kam, Pendeta, karena kami pe terlalu kan diakoni enda. Idah kami kam sibuk. Tetap kam kami memaksakan diri, "Ayo Pendeta kunjungan hari ini ya Pendeta." "Ya Kak, iya kuusahakan, tunggu Kak," nindu ka. Kadang Kami menyuruh seperti apa kadang ini ya kita ini. Ningku kam teman-teman, tapi teman-teman ngatakenca, "Ih, pelayanan kap diaken." Jadi, labo dalih, ya Tuhan kari berena gegeh bage. Yakin ka aku, aku pe percaya Tuhan selalu kasih kekuatan. Kadang berkat kita pagi-pagi nari ngasi tengah berngi pe sidahiken ka. Enda ka enggo ka mate jenda na kiom. Banyak sekali kenangan aras pendeta. Jadi doa kami pe man kam pendeta kami ras Nora bage pe kerina permen kami, sehat-sehat kam bas melayani bas runggun si mbaru, sukses terus, Tuhan si masu-masu. Bujur. Mungkin sitik saja ya. Mula-mula sange pendeta melayani bas tata ibadah, lit ban pendeta e perubahan. Terang serayan si mungkin si lama, oh, inilah, ih, wah, kin bage maka ubah-ubah. Tapi aku secara pribadi melihat bahwa ban pendeta e perubahan pasti ada tujuannya yang baik. Mungkin pendeta pe inget kan, waktu kita masa-masa COVID, terus isingetken stay relevan. Jadi, si kuidah pendeta upgrade terus ya. Baik mungkin ya i bas pelayanan ndai, bage pe i bas nehken khotbah-khotbahna, aku secara pribadi pendeta terus upgrade ya, sesuai dengan perkembangan teknologi sekarang. Maka enda pe bujur pendeta terus kendu si mehuli enda, terlebih ka kam i bas sekretaris klasis, kuakap kai sikapndu mungkin lanai relevan, kuakap banci kari lanjutkenndu ka. Enda kuakap si hal si mehuli. Bujur. Doakenndu aku rusur tiap hari Minggu. Adi gelgel nari la pernah bage pendeta e mengekam denga ngeca e maka sangke jumpa kita warma. Pindah kin kam pendeta, dareh idoh kami ini. Warung ah pe kami bagi kata adi ndai. Asa jelma je galari nungkri nai melem kami. Jarang bage pendeta e maka jadena pagi buat bage mudah-mudahan pagi lit ka bage si reh lang tekan. Kadi kal kap kami enda pendeta sirang ras kami, tapi sirang pindah tugas pendeta. Inget belah kami bage kata sarang lebe ndai. Inget belah kami tetap jadi tebenda. Bage toto kami man Tuhan. Amin, amin. Bage pe kerina anak-anak ras Nora. Nora pe langa pernah lit bage erkesehenna man Bayang. Bayang langa ngadi-ngadi bage. Bayang baru denga kirim kita ka lagu lansia. Aduh, kaje gambarku. Bujur ku Nora ya. Bujur, bujur. Ya. Bujur, bujur, bujur. Jangan lupa bendi tiga, le. Besok makan pecel lele. Sehat selalu, pendeta, sampai jumpa, dadah. Pelayanan yang sudah Kau berikan kepada kami dan pelayananmu yang sudah membuahkan kami. Semoga di pelayanan berikutnya, di tempat yang baru, semoga bisa lebih baik dan diberkatilah terus. Terima kasih. Taat sekolah. Berkati terus sekolahnya, semoga kita bisa berhubungan baik dengan sampai selamanya. Terima kasih. Yes. Ya, mejuah-juah lebe man banta kerina, ya. Mejuah-juah. Aku Nora Pendeta Ginting. Ndai nari enggo ngerana kam kerina kekelengen kami.